Kubeni iskim sakho uncuthu le-breakfast kwivukani community radio 90.6 98.4 uyokutsho ke phaa ku-99.9 sijonga ke zenzeka ngayo kwisithili sikatshonyane ngaletseni namhlanje kuncuthu le-breakfast ebesejilo ke phaa umdange wathi namhlanje sizabe sithetha ke no-ward councillor waphaa kwi-Enoch Mgijima local municipality i-councillor yaphaa ke ku-ward 8 usisi Zimkhitha Manqaphela uzabe sikrobisela ke ngento abazabe benayo namhlanje ekuthiwa yi-information sharing day. Masikwamkele ke council enkqubeni uyazibulisela kumphulaphuli woncuthu le-breakfast ingakumbi owesikhululo ivukani community radio. Enkosi Msasazi mandibulise kuwe ndibulise nakubaphulaphuli bonke besithili sokuhlala ivukani FM. Igama lami nguCouncillor Zimkhitha Simnikiwe Manqaphela wakwa Ward 8 Ezibeleni and umasipala Enoch Mgijima local municipality. Nkosi kakhulu. Alright, masibulele ke councillor. Umphulaphuli phaa endlini ke ufuna ukuqonda into yokuba ngaba kuthethwa ngantoni xa kuthethwa ngalento kuthiwa yi-information sharing day. Ungakusithele tsuphe into yokuba yintoni lento kuthiwa yi-information sharing day? Okay. Enkosi kakhulu Msasazi, maniphinde ndibulele kuwe. I-information sharing day Msasazi yi-platform apho khona siye siyicreate singoceba kuba ke sinoxanduva lokusa inkonzo ebantwini. Ukungena kwethu as this administration ingena ngo-2021 we took a very clear decision ethi sithatha inkonzo sizise ebantwini apho khona abantu bahleli khona. Now le sitho sizawuba nawo namhlanje we-information sharing day lusuku apho khona simeme inkampani esakhe ubudlelwane nazo Msasazi ukuncedisana nengxaki esinazo ekuhlaleni. Specifically ke today we have invited ikhampani ekuthiwa nguBlessed College SA. All right. We've also invited icandelo likarhulumente elingu-Department of Employment and Labour. We have also invited enye ke yecompany ye-security esakhe ubuhlobo nayo ephakwa phaa Ezibeleni kwa Ward 8. Yintoni ebangela si-invite ezi companies Msasazi? Yinto yokubana njengoceba unoxanduva lokuthi xa ungena ujonga phaa ewadini uba zintoni iingxaki ezikhoyo and how do you go about solving ezi challenges. Abantu bazawuyazi ke that iinkonzo azisiwe ebantwini only ngumasipala. There are also sector departments and private companies ekufuneka thina singoceba sakho ubudlelwane nazo ukuze sikwazi ukusa iinkonzo ezingekhoyo kwiscope okanye kwii-objectives zikamasipala. Now namhlanje bendisendiyikhankanyile ukuba si-invite eziphi na ii-companies. Now uBlessed College SA ke Msasazi lo uzawube khona namhlanje ngentsimbi yesithathu eZone 3 Community Hall ngaseBulelani. Yena uza kwenza i-presentation ezawuthetha kwi-wings ezimbini. Ndiqhube Msasazi. Qhuba simamele council. Alright, uza kwenza i-presentation yena Msasazi ethetha kwi-wings ezimbini. Sorry, uBlessed SA College iwing yakhe yokuqala i-secondary school wing Msasazi. Sizawuyazi into yokubana sinabantu abadala abahlala Ezibeleni ngenxa yeemeko zabo who were forced to drop out of isikolo Msasazi. Abanqwenelayo ukuba bangake babuyele esikolweni kodwa mhlawumbi ngenxa yengxaki abanazo abanye abantu mos asifani Msasazi. Omnye umntu will not be comfortable with going back to Bulelani High School ayokuhlala nabantwana abancinci ncakasana. Now iBlessed College ezinye zee-wings zazo ngumcimbi we-high school. For this specific year ke Msasazi engu-2026 bazawuqala nge-admissions zika-grade 8 and grade 9. Of course they will continue ke eziminyaka ihamba bade bofikela kwinqanaba lika-grade 12. Ithi ke loo nto nokuba umntu umdala waye-forced uba uphume phakathi esikolweni and uyafuna ubuyela back kwa-grade 9 uzawukwazi ubuyela back ka-grade 9 akhule nesikolo up until afikelele ku-grade 12 because into esiyifunayo Msasazi into yoba abantu bakuthi mabafunde bakwazi ukuzimela. Okwesibini Msasazi, i-wing ka-Blessed College SA, i-wing that talks to skills development. Siyayazi Msasazi uba nokuba ungazimela ube neshishini lakho nokuba ungangumntu obheka esikolweni ibalulekile nto yokuba ube nazo i-skills ezikuncedisayo ekufuneni umsebenzi okanye ukuadvansa le company yakho unayo or create employment ngayo. Eyokuqala ke Msasazi program that they have ngumcimbi we-community development facilitators.
Lena ke msasazi ithetha ncakasana kwi-alcohol and drug abuse awareness. Siyayazi msasazi uba iingxaki esinazo ekuhlaleni zokungaphangeli abantwana sebebheke esikolweni, zokungakwazi ukuya esikolweni ziye zilidishele ekubeni abantu abatsha bethu, not only abantu abatsha msasazi, even abantu abadala bazibone sebekwingxubakaxaka yokuthi gabu kumcimbi we-alcohol and drug abuse. Now i-Blessed College ke ngoku uza nento ethi masichonge abantu kwalapha ekuhlaleni abazakwazi ukusincedisa ekufundiseni abantu bethu ngee-dangers zokuthi gabi kule ngxubakaxaka ye-alcohol and drug abuse. Eyesibini msasazi, ngu-research skills and proposal development. Siyayazi ke msasazi that asilingani singabantu, sifana le minwe yesandla. You have abo baphume phakathi esikolweni, which uBlessed College athetha nabo. You have abo bakwazileyo babaqhubeke bona ngesikolo bampasa ugrade 12 babheke phambili. Even more than that, athi umuntu seyipasile degree yakhe aqhubekeke ngesikolo. And then a level ye-postgrad msasazi, we all know that you need to do research, and majority of our people struggle when it comes to research. Now iBlessed College is therefore ikhona ke ngoku to bridge that gap ye-research skills msasazi. Baza kuncedisa the postgrad student in terms of lamcimbi we-research. They will also be assisting abantu bethu ngalo mcimbi we-proposal development. Because sithi kaloku abantu mabavuke bazenzele msasazi ndithi. Now kulo vuka zenzele msasazi uzawufuna uyofuna imali yokuncedisa le company yakho kwa-ECDC. One of the requirements ka-ECDC would be proposal. Now umuntu wakuthi ke ngoku abe kwingxubakaxaka yokuba how do I go about developing this proposal? Now uBlessed College ke ngoku uyaphinda uvala la gap yokuba mna ndikhona ndinguBlessed College ndibakhile ubuhlobo naKhansila Manqaphela. Wandixelela uKhansila Manqaphela that one of the challenges that anazo wadini yakhe ngabantu abangakwazi ukuncediseka kulo mcimbi we-development ye-proposals. Eyesithathu umsasazi that they will be focusing on kulo mcimbi we-skills development ngumcimbi we-entrepreneurship. Ndicinga uba siyatsho kakhulu that abantu bakuthi mabavuke bazenzele, singajongi only ukuqashwa msasazi, kodwa mawuthi xa uphuma esikolweni uzifumene ezi skills ukwazi ukuvula inkampani yakho and take advantage of opportunities ezikhoyo msasazi, ngoba i-realities that zikhona msasazi, nto nje sibethwa yinto yobana abantu bethu abanintsi akukho lula babakwazi ukuzi-accessa. Now again uyaphinda uyavela uBlessed College uthi ndikhona mna ndinguBlessed College Khansila Manqaphela ndiza kuncedisa apha ewadini yakho ukufundisa abantu ngalento kuthiwa yi-entrepreneurship, ndibabonise opportunities that ezikhona out there and how to go for ezi opportunities zikhoyo. Now this is Blessed College, one of the companies that we've invited. We've also invited Department of Employment and Labour. Department of Employment and Labour msasazi yi-department karhulumente enoxanduva lokuncedisa abantu bakuthi ekufuneni ingqesho. Usebenza kabini ke msasazi Department of Labour. Usebenza ngomntu oyi-job seeker ohambe uyobhalisa i-details zakhe kwi-database yakhe, laa nto kuthiwa ngu-ESSA msasazi. Aphinde on your right hand side asebenze ngokuba ukuba mna ndingukhansila Manqaphela ndinekhampani ekuthiwa nguVukani FM and I'm looking to employ abantu abathile, I go to Department of Labour ndiyokuthi ndikhangela abantu abanje msasazi. Aze uDepartment of Labour atshatise le nto ndiyifunayo nale nto anayo kwi-database. Now ukuze kube lula msasazi for uDepartment of Employment and Labour akwazi ukuchatisa the job seekers and aba provide employment, kufuneka abantu bakuthi who are job seekers babhalise kula database kuthiwa ngu-ESSA msasazi. And it's also important that bahlale be-update i-details zabo, because namhlanje uzawulale ne-degree ngomso avuke ne-honors degree. Now awufunekanga uhlale nayo uyigcine usithi wena usene-junior degree, kufuneka uphinde ubuyele kwa-Department of Employment and Labour uyo-update i-details zakho. As we speak msasazi, there are companies that have currently approached the Department of Employment and Labour ezifuna ukuqasha abantu abatsha. Yiloo nto ke sifile i-need yokuba aba bakhoyo kwi-database, let's ensure that they do update their details so that kube lula for Department of Employment and Labour ukutshatisa ezi skills zabantu zikhoyo zi-updated plus nale nto ifunwa nguDepartment of Employment and Labour. Sivuye kakhulu ke msasazi thina xa senza sure that sithatha uDepartment of Employment and Labour simse wadini baze abantwana bale wadi ukhokele kuyo ncakasana bakwazi ukubenefitha kula machama khona kwaDepartment of Employment and Labour. Enye into ke msasazi o-Employment and Labour ayenze kukunika abantu bethu iskill. For instance, ngamaxesha amaninzi they do have i-trainings lezifana mhlambi ne-trainings ka-security okanye loo training specific, ne? Now kufuneka ke ngoku abantu bethu babhale phaa kulaa database yabo to say mna ndinayo i-interest yokuba xa uDepartment of Employment and Labour ene-trainings ezikhoyo ezi-available akwazi into yobana andifake.
So we'll also be having that department ke msasazi namhlanje ngentsimbi yesithathu ezosincedisa ngaloo nto. Okwesithathu umsasazi nokokugqibela xa ndilenda sakhe ubuhlobo nenye yenkampani eziphakuthi ewadini eza kusincedisa ngokuba aba bantwana bethu bafuna umsebenzi bangenandawo apho khona banoyotype ezi-CV zabo, bangenandawo apho khona bazawuthi xa bebone i-vacancy yakwaVukani FM kuthiwe nantsi i-email address thumela kule ndawo, umntwana angabi nayo nemali leyo yohlala kwi-internet cafe for bakwazi uba athumele le application yabo. Now sikhe ubuhlobo nale nkampani ukuze le nkampani msasazi isincedise specifically ngaloo nto ukwenzela abantwana bakwa-ward 8 abakhangela umsebenzi, your unemployed graduates, even now bangakhange bafikelele kwithuba loba beze-graduates, aba benza ugrade 12 this year bazawudinga ithuba khona bakwazi ukuhlala bakhangela izikolo msasazi specifically for next year. Noba umntana ufuna uyofunda i-CPUT, noba umntana ufuna uyofunda ikhala, now we are providing a platform apho khona sithi yizani kuthi kwi-office kaceba plus le nkampani sakhe ubudlane nayo nikwazi ukuhlala nikwazi uku-access i-internet so that ningavayeleki ngaphandle kwii-opportunities apho khona zithi thumela i-application yakho usebenzise laa mcimbi we-internet. Mandibulele msasazi, mandibe ndisima apho. Alright, sibulele kakhulu ke phaa kuCouncillor bamphulaphula usanda kuvulela unomathotholo okanye ke usanda lungena endlini sithetha ke ngomcimbi uzabe ubanjelwe phaa eWard 8 kumasipala iEnoch Mgijima ezone 3 ezibeleni, umcimbi we-information sharing session. Ndiyaqonda wena Councillor into yokuba ngaba xa nihleli phantsi niye nabona into yokuba ngaba sikhona isidingo sale information sharing session, wazikhankanya ke izinto eziye zanikhokhelela into yokuba nibe kanti ninalo mcimbi ukumila kunje. Ndifuna ukuqonda ke wena Councillor xa benihleli phantsi nijonga i-objective okanye laa nto kuthiwa yinjongo, le nto that you seek to achieve emva kwale information sharing day, xa unokusamarayizela ushwangathele, what is it exactly as umasipala eyona nto that you seek to achieve ngokuba nolu suku lwale information sharing day? Okay. Enkosi msasazi, okokuqala, we all know that we're sitting at 32% in terms of unemployment rate. Now, msasazi, kula unemployment rate, what we'd want to do as umasipala kukuyihlisa. Nansi into esiyifunayo. Uyihlisa kamsasazi by creating one platform for abantwana bakho who are job seekers to be able to have indawo where they can send their applications, msasazi. Number 2, they can get information yokubana nansi imisebenzi ekhoyo so that sikwazi uapply khona. Sikwazi ukuhlisa ke ngolo 32% that we're sitting at. Okwesibini msasazi, what we want to create indawo apho khona abantwana bethu bakwazi ukuzivulela amathuba emisebenzi and take advantage of amathuba akhoyo acreatwa ngurhulumente wethu ukuze basincedise nabo ekukhebeni okanye ekuhliseni this 32% that we're currently facing where unemployment. Okwesithathu msasazi, we have, as I indicated earlier on, that Blessed SA, one of the things that they're here to do is to assist your postgrad student in terms of their research skills, because we know, we've seen that they struggle when it comes to that, and they end up not graduating because they're struggling with that. Now, we then felt msasazi that it's important that ukuze sibe nawo abantu bafundileyo bakwazi ukusincedisa kwezi programs sinazo ezomasipala nezinye izinto ezikhoyo ekuhlaleni, masincedise ezi students zikhoyo sezikhona zona esikolweni sezixhamla kuNSFAS ukwenzela into yobana zikwazi ukuphumelela zifunde zigraduate zikwazi uyokuphangela. Because i-reality msasazi is that even kwezi departments zikhoyo msasazi, when you reach a certain age, you need to retire. Now when those people they retire, there must then not be a gap for us not to have graduates that are employable. Do you understand msasazi? Now we need to ensure that when we're at a stage where some exit, abanye bona they get into the system and they are fully qualified, because what we want ngabantu that are qualified to deliver even the services efuneka sizise ebantwini bethu. They need to have the know-how in terms of isikolo, and they need to have the know-how, of course, in terms of experience. But what is important is isikolo, because you take that child to school, then they come, we create internship programs and learnership programs for them to be able to put into use what they actually got is schooling. So that is what we seek to achieve, msasazi. Inkosi. Alright, sibulele kakhulu nguCouncillor ke lowo uZimkhitha Manqaphela wapha kwiEnoch Mgijima kuWard 8. Ukuyivala ke Councillor, ndicela nje uzukhumbuza umphulaphuli ivenue nexesha ezawubekele information sharing session isingathwe khona. Okay, enkosi msasazi, le information sharing day sizawube siyisingathe eZone 3 Community Hall namhlanje ngentsimbi yesithathu.
izone 3 community hall ke msasazi bazawuyaza abahlali ayikudanga apha eBulelane High School ilapha emva kweHoward isikole esikwakwade sithiwa yiHoward. Okubalulekileyo msasazi xa ndilenda, this information sharing day yes yenziwa nguWard 8 kodwa ayithi loo nto abanye abantwana nabanye abazali basezibeleni abayibona into yoba ingaki ndincedise le program eza noWard 8 bavalelekile. Asibavaleli msasazi because into esiyifunayo thina yi-development yabantu basezibeleni. Now asinakuyivala ke sibe selfish and say yes iprogram kaWard 8 siyivalele babanye abantwana umntana kaWard 6 angangazi msasazi azoxhamla kwizinto ezikhoyo even those initiatwe nguWard 8. Inkosi msasazi. Alright, sibulele kakhulu ke ngexesha lakho sininqwenelela okuhle kwi-information sharing day yenu ku-councillor ke lowo wapha ku-Ward 8 ezibeleni Enoch Mgijima Local Municipality uZimkhitha Manqaphela imizuzu ki-32 emva kwentsimbi ka-7 o'clock usawuthi cuncembe ke siye phaa kwelaa cala likaMdange sijonge into yokuba umkhawulela njani ke yena utamlo ne-traffic update ngalitsinde namhlanje. Mdange. Sokuphoswa ndwendwela uStrauss of Queenstown namhlanje kwanumber 79